Baengh orn yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi laengz jeiv nyei fungx dangc wuonh nyaanh fin-gorx nyei waac faaux naaiv bun taux yietc zungv mbuo Iu-Mienh 12 fingx yiem gormx naaiv lungh ndiev oc. Dongh haaix dauh eix duqv zuqc muangx wuov deix lomh nzoih bieqc daaih caux jienv muangx, eix duqv zuqc muangx wuov deix pan nqoi oc. Nyungc se hnangv nor. Jiex naaiv daaih ih hnoi orqc, maaih ziouc nongx nyei, yie se aengx tengx Tin-Hungh aengx douc deix waac daaih bun ninh fun-faqv naamh nyouz. Ninh gorngv ninh nyei nziaamv-fei nziaamv-finx 12 fingx mienh orqc, mbuo se mv gorngv haaix norm deic-bung. Haaix dauh eix duqv zuqc muangx se yaac daaih ei jienv, mv eix mv zuqc muangx yaac mv benx hnyouv oc. Yie se duqv daaih tengx ninh Tin-Hungh mbuo douc liuz aqv, jiex mingh liuz, gorngv mbuo nyei douc waac nyei mienh orqc, mbuo douc liuz cuotv mingh liuz bun jienv mienh maanc baeqc fingx. Haaix dauh duqv daaih eix duqv zuqc nongc se daaih dorh daaih nongc, eix mv zuqc yaac mv benx hnyouv. Yie mbuo daaih zuqc tengx jienv singx douc waac hnangv nor, se daaih douc daaih bun mbuo domh nzoih yietc zungv ninh 12 fingx mienh dauh dauh duqv hiuv. Ih hnoi atv waac se daaih tengx ninh douc waac mbuo mienh nyei naaiv 5 hlaax 14 orqc, ih ndorm se daaih gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh maanc baeqc fingx dauh dauh haiz liuz. Gorngv se tengx ninh douc waac se daaih douc taux naaiv lungh ndiev nyei jauv orqc, gorngv taux lungh ndiev oix yienc nyei jauv, daaih deic-bung waaic nyei jauv, lungh jorm ninh gorngv nyei jauv, ninh gorngv hnangv nor. Naaiv yie mbuo nyei hnoi gorngv taux naaiv mbuo ndau biopc, ninh se biopc naaiv yietc norm yietc norm deic-bung hnangv orqc. Ninh nyei waac ninh gorngv hnangv nor, biopc yietc norm deic-bung haih biopc duqv waaic nyei. Ndau mbaang nyei jauv, ndau dongz nyei jauv naaic, ninh maaih hnangv naaic biopc njiec ndaauh njiec wuov, yie gorngv ndaauh wuov, se mienh gorngv hnangv nor. Zanc naaiv se gorngv deix bun mbuo duqv hiuv liuz. Jiex mingh jiex hnoi naaic, ninh gorngv taux lamh deix taux 2028 hnyangx naaiv ninh daaih domh yienc nor, ndau aqv, mv zeiz mbaang aqv nzunc naaic. Ninh guinh nor ninh gorngv aqv, hnangv ndau mbuo bieqc ndau wuov heuc mbeu gu'nyuoz mingh aqv, guinh nungc wuov. Lokv ninh guinh nzengc yietc norm lokv aqv oc, mv zeiz gorngv norm baav deic-bung hnangv nor, mv zeiz aqv. Nzengc mbuo naaiv lokv oc, se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh maanc baeqc fingx haiz liuz. Dauh dauh oix zuqc gorngv hnangv ninh mbuo lungh zaangc zunc daaih nyei waac. Mbuo oix zuqc hnangv haaix nor haih hnangv nor nyuoz mbuo douc daaih bun jienv mbuo mienh maanh aqv. Mbuo zuqc nziouv nziouv oc, haaix nyungc yaac zuqc wuov, mbuo zuqc caangh laangh mangc gaax mbuo mienh naaiv zuqc hnangv haaix nor, haih kaux duqv zuqc naaiv lungh ndiev oc. Mbuo zuqc hnangv nor, mbuo zuqc dorh daaih nongc hnangv nor. Domh nzoih mv zeiz yie mbuo naaiv Meiv Guoqv deic-bung caangh laangh daaih. Yie mbuo naaiv Tin-Hungh zanc ninh gorngv ninh nzuonx yaangh oix heuc mbuo liepc miuc, liepc miuc daaih goux mbuo mienh maanh baeqc fingx yietv daaih hnangv nor. Ninh nzuonx yaangh daaih oix heuc mbuo liepc daaih, gorngv hnangv mv maaih ninh nyei miuc, mbuo naaiv mbuo zaangc mienv mienh. Zaangc mienv mbuo mv haih guangc mienv, mbuo oix zuqc ninh gorngv heuc mbuo, mbuo gorngv maaih deix gorngv zaangc mienv mv baac mv sienx mienv. Ninh gorngv hnangv nor, ninh douc daaih bun mbuo dauh dauh duqv hiuv yiem naaiv lungh ndiev. Liuz mbuo gorngv liepc miuc, mbuo gengh oix zuqc sienx miuc oc, sienx naaiv miuc mienv. Ninh gorngv hnangv nor, sienx Tin-Hungh mbuo yiem wuov miuc, haiz se gorngv deix bun mbuo. Mv norm miuc naaiv se liepc daaih mienh gorngv Tin-Hungh nzuonx yaangh lingh singx lingh buv miuc buv jienv mbuo zeiv-fun zeiv-faqv nyei jauv, siou liouh mbuo, mbuo nyei zorng-zuqv lui-houx. Hnangv nor Tin-Hungh nzuonx yaangh daaih mbuox mbuo zuqc gorngv congx deix congx oc. Maaih deix mienh zungv guangc gau, liemh congx haih congx aqv. Ninh mbuo gorngv aqv, daaih naaiv Meiv Guoqv se zeiz guangc gau, ninh mbuo congx zungv haih congx. Liuz Tin-Hungh cuotv nzuonx yaangh daaih se heuc zunh duqv daaih mbuox ninh mbuo gorngv congx deix congx cuotv daaih cieqv zieqv mbuo, tengx ninh mbuo douc daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx congx daaih gorngv wuov buv youc mbuo zeiv-fun, nqaeqv wuon nqaeqv baengc, nqaeqv jienv mbuo deic-bung. Mv zuqc hnoi ninh aengx bun norm daaih aengx heuc mbuo gorngv naaiv Tin-Hungh caux kuv fing nyei nziu oc. Mbuo se daaih gorngv hnangv nor, mienh gorngv hotv nor, Janx-Meigaa waac mbuo gorngv wuov se bun mbuo maaih maengc naaiv Tin-Hungh nyei oc. Norm naaic ninh mbuo mbiuv ziangx mbu'ndongx oc, maaih maengc Tin-Hungh, maaih maengc kuv fing nyei, se gorngv bun mbuo. Liuz mbuo aengx taux 7 hlaax 14, yie se gorngv taux norm congx, norm mbu'nziu congx naaiv. 7 hlaax 14 liuz aqv, mbuo zuqc aengx borqv norm mbu'nziu nyei japc zaangv. Ninh gorngv hnangv nor oc. Bun mbuo yietc zungv 12 fingx dauh dauh haiz liuz, mbuo zuqc taux mbuo 7 hlaax 14 naaic, oix zuqc gingh, oix zuqc mingh wuov miuc nyei. Ninh mbuo daaih tengx mbuo borqv oc, borqv norm japc zaangv, doh mienh japc zaangv naaiv, mienh gorngv fin-mienh japc zaangv, mienh gorngv naaiv wuov Tin-Hungh mbuo nyei norm nyei gorngv wuov mbu'nziu nyei japc zaangv bun mbuo yienc lungh ndiev gorngv gingh ndau guinh mv baac mbuo mv mungh longh nor, gorngv ninh gorngv hnangv nor hnyouv mv munc oc. Se gorngv daaih bun mbuo a'zanc cuotv norm mbu'nziu naaic hnangv nor oc. Se gorngv bun mbuo haaix dauh ei duqv zuqc congx aqv, mbuo gengh nungc zien congx, mv zeiz gorngv mingh copy daaih nungc oc. Ninh mbuo mienv naaiv nungc zien hnangv, mv nungc jaav. Hnangv yie gorngv nor, Tin-Hungh gorngv naaic mbuo douc waac mv baac oix zuqc douc zien hnangv, mv zeiz douc jaav. Se gorngv daaih bun mbuo yietc zungv 12 fingx haiz liuz, mbuo congx nyaqv deix bun mbuo, mv baac mbuo gong-daqv mbuo gengh oix zuqc nungc hnyouv nyei congx m'daaih duqv oc. Hnangv nor, mbuo gorngv hnangv mbuo gengh mv maaih haih congx deix naaic, mbuo zuqc maaiz. gengh jiex zinh jiex nyaanh maaiz orqc, daaih gengh benx buv bun mbuo hnangv nor. Yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx haiz liuz, haaix dauh eix duqv zuqc congx cingx daaih ei jienv Tin-Hungh nyei jauv orqc, congx daaih gorngv goux mbuo mienh maanh baeqc fingx, goux mbuo nyei, gorngv mbuo nyei sin-sei nyei jauv. Yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx haiz liuz. Hnangv nor gorngv naaiv mv nzunc naaiv longx aqv, guinh mv zeiz mbaang aqv. Mv nzunc nor gorngv aengx gorngv jorm naaiv yaac jorm dingc aqv. M'daaih hnangv mbuo gorngv a'zanc Aengx-gitc deic-bung caux ndau ninh mbuo nyei Yu^lopc deic-bung a'zanc naaiv jorm gau, ninh mbuo naaic deic-bung a'zanc gorngv ninh mbuo hnangv nor ninh mbuo mv wang แผน ziangx orqc, gengh jorm, jorm gau haih daic, zungv daic mienh camv gau orqc. Yie se gorngv deix jienv naaiv longx nyei jauv bun mbuo muangx. Hnangv yie mbuo zunh daaih nyei jauv hnangv nor mbuo zuqc แผน ndaangc liuz, mbuo daaih haih goux duqv mbuo mienh maanh baeqc fingx. A'zanc naaiv Tin-Hungh gorngv nzuonx yaangh daaih heuc mbuo liepc norm miuc daaih buov youc buov mbung. Naaiv ninh mbuo lungh zaangc zoux orqc, mbuo zuqc gengh oix zuqc kaux jienv ninh mbuo lungh zaangc, ninh mbuo daaih yiem duqv hnangv nor orqc. Liuz a'zanc naaiv mbuo aengx gorngv taux Tin-Hungh gorngv taux bun mbuo naaiv mbuo gorngv heuc mbuo congx congx daaih goux mbuo mienh maanh baeqc fingx. Mbuo taux norm naaiv mbuo cietv hlaax naaiv mbuo aengx gorngv borqv japc zaangv, norm mba'nziu nyei japc zaangv, domh mienh, fin-mienh nyei japc zaangv orqc. Naaiv fin-mienh nyei japc zaangv se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo zuangx mienh deic-bung lungh ndiev dauh dauh haiz liuz, haaix dauh eix duqv zuqc ei jienv hnangv nor, mv eix zuqc yaac mbuo yaac mv haih gorngv. Yie se daaih duqv haiz Tin-Hungh douc daaih, yie tengx ninh aengx douc cuotv daaih bun jienv mbuo mienh maanh baeqc fingx haiz liuz, haaix dauh eix duqv zuqc muangx se daaih ei jienv naaiv. Eix mv zuqc muangx yaac mv benx hnyungv. Yie se daaih duqv tengx ninh mbuo douc liuz aqv. M'daaih nyei jauv se daaih nor mienh gorngv mienv zorqv mbuo daaih douc waac se daaih zuqc tengx ninh mbuo douc aqv. Douc daaih bun jienv mbuo mienh maanh liuz, ninh gorngv liepc taux norm miuc aqv. Norm miuc naaiv se bun mbuo gorngv mbuo zorng-zuqv mbuo gorngv mbuo nzuonx seix nyei jauv nyei gox ni, mbuo gorngv faaux fin faaux doz, ninh gorngv zuqc guaaic tin zou dinc nyei jauv yiem norm miuc oc. Zoux hnyungv yaac yiem norm miuc. Ninh gorngv hnangv nor, mbuo zipv mengh zipv hoc yaac yiem norm miuc cuotv. Ninh gorngv Tin-Hungh gorngv nyei waac ninh hnangv nor mbuox mbuo. Mbuo yiem naaiv saeng-zong nzipc zouv yaac yiem norm miuc oc. Ninh gorngv hnangv nor. Mbuo gorngv mbuo a'zanc mbuo mv guangc mienv yaac daaih yiem norm miuc, goux duqv mbuo nyei mienv jauv, goux duqv mbuo nyei dongh zei hei douh, goux duqv mbuo mv fingx mienh cuotv naaiv yiem naaiv lungh ndiev aengx dorc mingh oc. Hnangv nor, gorngv hnangv ninh gorngv ninh mv zunh mv tengx mbuo douc daaih bun mbuo gorngv mbuo gorngv ndorm-zinh nziouv maaz kungx sipv mienv hnangv, mv maaih miuc. Mv maaih miuc nyei jauv naaic meih yiem meih biauv sipv, yie yiem nyei biauv sipv hnangv. Sipv liuz naaic, gaax dauh nzuonx seix gox naaic, nzuonx seix naaic, doic yaac lorz mv buatc. Ninh gorngv mv maaih doic, mv maaih nyungc oc. Yie se gorngv bun mbuo nyei jauv, mienv nyei jauv naaic hnangv naaic. Hnangv nor naaic mbuo buatc liuz ninh mbuo zienh singx oc, ninh mbuo liepc duqv maaih gorngv maaih miuc-dorngh loz-hnoi naaic. Ninh mbuo a'zanc naaiv mbuo mv norm miuc mbuo a'zanc mbuo aengx liepc daaih naaiv bun jienv mbuo tun-faqv naaic. Yaangh mienh yaac yiem wuov miuc. Mbuo nyei guoqv ziqc yaac yiem norm miuc oc, yiem norm Tin-Hungh miuc hnangv nor. Mbuo nzuonx seix yaac guoqv ziqc yiem norm miuc, yaangh seix yiem naaiv, yiem seix yaac yiem naaiv hnangv nor. Mbuo maaih tim, mbuo maaih yaangh mienh yaac maaih yiem wuov ndutc ndutc nyei nziaauc hnangv nor. Ninh maaih tim, zoux hnyouv ninh maaih tim hnangv nor, zeiv-fun zeiv-faqv daaih cuotv mengh cuotv hoc ninh gorngv hnangv nor. Mbuo loz-hnoi mbuo mv maaih miuc oc, zanc mbuo mienh naaiv yiem haaix ndau yaac daaih mv maaih miuc liuz nor, mv maaih tim, mv maaih mengh, mv maaih hoc ninh gorngv hnangv nor. Zanc naaiv mbuo oix zuqc nungc mengh nungc hoc nor, mbuo zuqc liepc norm miuc daaih. Tin-Hungh maaih, meih gorngv maaih lingh maaih singx maaih mienv njiec daaih goux jienv, buv youc jienv mbuo zeiv-fun. Liuz wuov zanc nor mbuo zeiv-fun daaih haih cuotv qangx ninh gorngv hnangv nor oc. Ninh mbuo zienh singx nyei waac douc daaih bun mbuo, mbuo ganh dorh mingh corng daaih nungc oc. Gorngv hnangv mbuo, mv ninh gorngv taux mbuo a'zanc mbuo mv zeiz gorngv mbuo zoux mienv hnangv. Mbuo gorngv mbuo a'zanc mbuo gox mv baan jiex mingh nor, lunx mv baan mv haih aqv. Ninh gorngv guangc nzengc mbuo mienv aqv. Oix zuqc liepc norm miuc daaih bun mbuo lunx yaac haih buv hung, haih zoux daaih haih saeng-zong nzipc zouv, mbuo mienv daaih haih ndaauv mingh. Ninh gorngv nyei waac hnangv nor. Gorngv hnangv mbuo daaih mv liepc norm miuc nor, ninh mv zunh daaih bun mbuo nor, mbuo nyei dongh zei hei douh nor mv maaih aqv. Ninh gorngv hnangv nor, mbuo mienh waac yaac zitc jienv mingh aqv. Mv haih se liouh mbuo mienh waac aqv. Ninh gorngv hnangv naaic. Yie se tengx ninh douc daaih bun jienv mbuo mienh maanh baeqc fingx haiz liuz, mbuo gengh oix zuqc gorngv dauh dauh dongh hnyouv daaih, liepc duqv norm miuc daaih an jienv, dauh dauh mingh wuov miuc mingh caux laangh zoux hnyungv, mingh zipv mengh zipv hoc yietc wuov, zipv gorngv wuov gong-daqv yaac siouc nyuonh nyei naaic. Se gorngv daaih bun mbuo, gorngv mbuo nzuonx seix, mbuo dauh gengh gox nzuonx seix mingh faaux gu'nguaaic tin-zou dinc, tim nzoih Tin-Hungh yaac Tin-Hungh dorh faaux gu'nguaaic tin-zou dinc mingh, aengx gauh hlo jiex ninh mbuo douc sai orqc. Yie duqv buatc nyei jauv, yie se daaih gorngv daaih bun mbuo. Naaiv gorngv zien waac bun mbuo muangx orqc. Se daaih gorngv daaih hnangv naaiv bun mbuo, dauh dauh haiz liuz, dauh dauh gengh oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei jauv orqc. Daaih bun mbuo gorngv saeng-zong nzipc zouv nyei jauv. Gorngv hnangv mbuo daaih mv liepc norm miuc nor, ninh daaih gorngv hnangv mbuo yaac mingh Janx hoqc Janx, hoqc gau Janx nyei jauv, mbuo nyei lui-houx yaac mv maaih, mbuo mienh fingx yaac mv maaih aqv. Ninh gorngv hnangv nor orqc. Yie se tengx ninh douc daaih bun mbuo. Zanc naaiv hnangv nor mbuo gorngv hnangv zanc mbuo gorngv ndorm-zinh nziouv muangx mbuo sipv mienv hnangv. Mbuo gorngv mbuo yiem meih biauv sipv, yiem nyei biauv sipv. Meih gox meih gorngv mbuo haih sipv mienv, meih dorn-jueiv mv haih sipv maah. Ninh gorngv hnangv nor guangc gau naaic mv haih aqv. Mbuo domh mienh a'zanc mbuo mv seix mbuo, a'zanc mbuo mv liepc duqv daaih bun mbuo fun-faqv liuz nor, mbuo fun-faqv naaic mv maaih saeng-zong nzipc zouv mbuo nyei dongh zei hei douh aqv. Ninh gorngv hnangv naaic oc. Ih seix toux ninh douc daaih bun jienv mbuo 12 fingx mienh dauh dauh zorqv daaih nongc oc. A'zanc mbuo diex haih zoux sai, wuov nzunc nor mbuo dorn mingh hoqc gau waac, liemh mbuo mienh waac yaac mv haih, liemh mienv nyei waac zungv mv haih gorngv aqv oc. Se gorngv hnangv naaiv, a'zanc naaiv mbuo liepc norm miuc daaih ninh mv bun guangc mbuo mienh waac, oix zuqc hoqc taux mbuo mienh waac cuotv. Oix hoqc taux buov hung, mv zuqc gorngv zuqc zoux sai buov hung duqv. Ninh gorngv hnangv nor, mienv yaac laengz zingh aqv oc. Ninh hnangv nor ninh gorngv yaac maaih lingh maaih singx aqv, buv youc mbuo zeiv-fun zeiv-faqv hnangv nor. Liuz wuov nzunc hnoi mbuo m'sieqv m'jangc yaac haih, oix mbouv guaax yaac haih mbouv yiem norm miuc hnangv nor oc. Mbuo gorngv gu'nyuoz guotc ziqc yiem naaic, hnangv jiex gorngv Tin-Hungh gorngv nor, mbuo guotc ziqc daaih yiem naaiv norm miuc, Tin-Hungh lingh singx lingh buv miuc. Mbuo nzuonx seix yaac daaih yiem naaic. Wuov nzunc hnoi lungh yaangh mienh maaih timh yiem norm miuc, yiem ninh yaac maaih timh yiem norm miuc oc. Hnangv nor, a'zanc Tin-Hungh gorngv nyei jauv naaic bun mbuo hnangv naaiv, oix zuqc bieqc hnyouv. Mbuo dauh dauh lungh ndiev mienh dauh dauh dorh mingh corngh daaih nungc oc. Ninh nyei jauv ninh gorngv hnangv naaic liuz, mbuo a'zanc dauh dauh norm deic-bung oix zuqc maaih jienv ninh nyei Tin-Hungh miuc. Tin-Hungh caux nyungc maaih ninh miuc, maaih ninh daaih ninh maaih njiec ninh, ninh njiec mingh zipv mbuo nyei hungh in, maaih ninh goux taux mbuo mienh maanc baeqc fingx, goux taux mbuo, mbuo gorngv maaih hnyouv liepc miuc, ninh maaih hnyouv goux mbuo oc. Ninh daaih heuc zunh daaih bun mbuo hnangv nor fiou-jouh baaix sipv nyei jauv. Yiem naaiv mingh mbuo gorngv saeng-kuv yaac mv zuqc nungc aqv, buov hung yaac daaih duqv. Ninh nyei jauv ninh hnangv naaic, mbuo zoux sai yaac zoux duqv benx oc. Hnangv nor oc, ninh nyei jauv ninh zunh daaih bun mbuo hnangv naaic. Yie se gorngv deix jauv daaih mbuo gorngv mbuo dongh zei hei douh nyei jauv, bun mbuo mienh maanc baeqc fingx haiz liuz, mbuo ganh dorh daaih corngh nungc gorngv hnangv mv zeiz Tin-Hungh nyei jauv. Ninh mv zeiz nzuonx yaangh daaih goux mbuo mienh maanh nor, ninh mbuo gengh mv maaih mbuo mienh maanh baeqc fingx. Ninh gorngv hnangv nor, mbuo mv baan mbuo seix zeiv mbuo haih sipv da'baav jaa-fin haih siangx, mbuo mbu'jueiv zungv liemh jaa-fin haih siangx oc. Ninh nyei jauv ninh gorngv daaih hnangv naaiv. Liuz gorngv buov hung nor, mbuo ninh mbuo mv haih guangc mienh waac, ninh mbuo se haih buov hung, haih gorngv taux, haih tov, tov taux ninh mbuo lungh zaangc, ninh mbuo singx zaangc haih tengx heuc njoux tengx haaix nyungc. Ninh mbuo haih gorngv mienh waac, haih gorngv daaih benx aqv, lungh zaangc ninh mbuo daaih tengx aqv oc. Se gorngv daaih jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dorh mingh dorh daaih nungc oc nyei jauv. Mv zeiz gorngv mbuo la'guaih dorh daaih douc daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Naaiv se zien waac, yie se tengx tengx ninh mbuo zien singx douc daaih bun mbuo gorngv fiou-jouh baaix sipv nyei jauv mbuo nyei, mbuo mienh maanh baeqc fingx. Yiem naaiv mingh ninh oix heuc mbuo oix zuqc gorngv dauh dauh ninh nyei fun-faqv naamh nyouz, benx fin benx doz nyei mienh naaiv oix zuqc dongh hnyouv. Ninh gorngv hnangv nor, fiou suonc, fiou gong-daqv, zeqc buonc, fiou nongx, mv dungx zoux waaic, yaac mv dungx zoux cunv zoux doqc bun mienh oc. Hnangv nor, yiem naaiv mingh naaiv lungh ndiev yienc nyei jauv gorngv zoux doqc, zoux ninh buang jiex waac aqv. Tin-Hungh ninh gorngv bun mbuo zoux doqc, doqc mbuo ganh aqv. Ninh gorngv hnangv nor, ninh nyei jauv naaic ninh zoux hnangv naaic. Ninh gorngv daaih yie se aengx tengx ninh douc daaih bun jienv mbuo mienh maanh baeqc fingx. Naaiv mbuo dauh dauh haiz liuz dauh dauh zipv jienv ninh nyei waac oc. Mbuo se mienh gorngv lungh zaangc, mienh gorngv Tin-Hungh nzuonx yaangh goux taux ninh nyei mienh maanh baeqc fingx liuz, yie se duqv tengx ninh douc daaih bun jienv mbuo. Haaix dauh eix duqv zuqc muangx se ei jienv hnangv nor. Hnangv naaic mbuo se daaih gorngv dauh dauh gorngv bieqc hnyouv daaih liepc duqv miuc ni, buov jiouv hung heuc ninh njiec mingh zipv mbuo hungh in goux mbuo mienh maanh baeqc fingx, goux taux mbuo ziec-dorngh aqv. Hnangv yie gorngv Tin-Hungh gorngv nor, mbuo yaac mv zuqc maaih faaux ziec-dorngh aqv. Maaih Tin-Hungh liuz naaic, mbuo maaih naaiv miuc-dorngh liuz mv maaih ziec-dorngh oc. Ninh gorngv hnangv nor, buonv-bung deic-ziouv yaac daaih juangc duqv nzengc, ninh goux njiec nzoih nzengc oc. Yie se gorngv taux hnangv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Mienh gorngv lungh zaangc njiec daaih goux mbuo mienh maanh, m'daaih heuc duqv liepc duqv norm Tin-Hungh miuc yiem mbuo naaiv baamh gen. Mv zeiz ninh daaih douc waac mbuo haaix nor haih duqv norm Tin-Hungh miuc daaih yiem mbuo naaiv baamh gen. Naaiv yie se duqv tengx ninh douc daaih bun jienv mbuo. Ninh gorngv heuc mbuo hnamv taux deix jauv oc. Ninh gorngv nyei jauv, maaih lungh zaangc njiec daaih liuz goux jienv tengx ninh douc daaih bun mbuo. Ninh aengx heuc liepc norm miuc daaih yiem naaiv goux mbuo naaiv mienh maanh, goux mbuo naaiv yaangh gen mienh oc, bun mbuo gorngv maaih mbuo nyei doic maaih timh yiem norm miuc. Ninh gorngv maaih timh yiem norm miuc liuz maaih gorngv ninh nyei doic maaih ninh nyei gorngv ninh nyei zoux nyungc yaac maaih doic, zoux nyungc yaac maaih timh. Ninh gorngv hnangv nor, mienv naaic wuov nzuonx seix naaic ninh mbuo maaih timh nzoih yiem norm miuc oc. Lungh hnoi lungh muonz naaic maaih yiem hnangv nor, mbuo maaih dorngx nziaauc, gox nyei yaac maaih, lunx yaac maaih oc. Yie buatc nyei jauv, yie se gorngv daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx haiz liuz haaix dauh eix duqv zuqc ei jienv Tin-Hungh oc, zunh daaih bun mbuo ei jienv hnangv nor. Mbuo zuqc mingh wuov miuc oc, mingh wuov miuc mingh gorngv mingh taux maaih zipv maaih wuic, mbuo zuqc mingh buangh, mienh gorngv buangh zienh buangh singx, zipv mengh zipv hoc, zipv ninh mbuo mienv nyei mienh gorngv fingx-soqv. goux mbuo fun-faqv, goux mbuo dorn goux jueiv hnangv nor oc. Yietc norm zipv naaic gengh hlo nyei. Yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx haiz liuz, haaix dauh eix duqv zuqc m'zaaih ei jienv hnangv nor mingh Tin-Hungh nyei miuc hnangv nor oc, zipv jienv ninh nyei gong-daqv, zipv jienv ninh nyei zeqc-buonc. Ninh njaaux dorn njaaux jueiv yiem naaiv mienh gorngv hnyouv zoih bun guai nor, ninh gorngv taux ninh nyei fun-faqv, mienh gorngv ninh mbuo nyei fun-faqv wuov seix naaic, haih zaengx duqv ndaatv ndaix aqv lorqc. Ninh daaih gorngv hnangv nor oc, yie se tengx ninh zoux daaih bun mbuo yiem naaiv mingh zoux nyungc haih zaengx duqv ndaatv ndaix, se daaih yiem norm miuc nyei za'eix ninh nyei, ninh goux njiec nyei fun-faqv naamh nyouz oc. Hnangv nor ninh daaih maaih caangh laangh maaih zoux, yietc dauh gapv nyungc, yietc dauh gapv nyungc, gapv cuotv daaih. Ninh gorngv hnangv nor oc. Yie se gorngv deix jienv naaiv ninh nyei jauv gorngv daaih bun mbuo ganh dorh mingh hlaau daaih nongc oc. Yie se tengx ninh douc daaih jienv naaiv. Gorngv taux mbuo naaiv lungh ndiev yienc nyei jauv, gorngv taux baengc zingh jauv, norm baengc siang-baengc naaiv, dongh wuov yie mbuo gorngv, yie loc gorngv wuov, nziaamv nqaai nyei baengc naaiv nor, daaih aqc duqv nyei, mv zeiz Tin-Hungh zorc nor, daaih mv haih gorngv mbuo haih gorngv mingh ei duqv janx nyei ndie haih zorc duqv mbuo nongx. Ninh gorngv hnangv nor, naaiv ninh mbuo lungh ndiev yienc oc, lungh zaangc yienc, mv zeiz gorngv mbuo naaiv ganh wuonh baengc yienc daaih, mbuo lungh ndiev zoux daaih yienc daaih. Yie gorngv Tin-Hungh gorngv nor, ninh daaih lungh ndiev zoux daaih bun mbuo mienh maanh oix sorn jienv mingh, oix zoux taux zuqc nzengc hnangv nor. Mbuo se daaih oix zuqc fiou nongx mbuo gong-daqv zeqc-buonc nyei jauv, m'daaih haih siou liouh duqv oc. Yie mbuo buatc nyei jauv, yie se duqv tengx ninh douc daaih bun jienv mbuo. Naaiv haaix yaac daaih zuqc fiou nongx gong-daqv zeqc-buonc. Cin-maanc mbuo gorngv waac nyei jauv oix zuqc gorngv zien waac hnangv oc. Nyei jauv oix zuqc mbuo nyei doic yaac mv haih nduov duqv hnangv nor ninh nyei jauv. Hnangv naaic yie se daaih tengx ninh douc daaih bun jienv mbuo yietc zungv ninh mienh maanh baeqc fingx, mv gorngv yiem njiec norm deic-bung. Haaix deix gorngv wuov taux yietc norm zipv, mbuo daaih ging oix zuqc mingh wuov miuc mingh zipv jienv gong-daqv, zipv jienv ninh fingx-soqv oc. Yie se daaih gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx haiz liuz. Yie se daaih gorngv taux naaiv mbuo cietv hlaax oc, se daaih maaih norm cietv hlaax zipv, maaih norm zipv norm mba'nziu nyei zipv, zipv ninh gorngv wuov ninh nyei borqv japc zaangv nyei zipv oc. Yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo wuov cietv hlaax 14 naaiv. Mv baac yie mv gaengh hiuv duqv yie mbuo naaiv Meiv Guoqv mangc gaax dongh haaix norm hnoi mv bei. Liuz maaih deix yaac maaih norm, mv norm zipv naaiv bangc ti aengx jiex mingh dien dien mv bei taux fatv dien dien aqv. Yie daaih gorngv norm cuotv daaih mangc gaax nungc haaix norm hnoi. Mbuo cietv hlaax naaiv yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx mbuo zuqc diem jienv mingh wuov miuc oc, zipv ninh fingx-soqv hnangv nor oc. Dauh dauh buov yaac mbuo baengh orn, dauh dauh ih hnoi buang gitv mbuo yietc zungv 12 fingx mienh fun-faqv naamh nyouz, mv gorngv mbuo yiem njiec haaix bung haaix louc, bun mbuo zipv nzoih ninh tin-fingx deic soqv nzuonx ziux gorngv wuov gorngv goux naamh goux fun goux faqv yaac dauh dauh bun mbuo. Gorngv wuov mingh 10 bung biaa louc dauh dauh maaih tin-fingx deic soqv, maaih ninh kuv fingx ziux ziux kuv soqv nzuonx daaih ziux jienv mbuo dauh dauh baengh orn. Mingh haaix bung haaix louc yaac gorngv dauh dauh mingh zornc jiem zornc nyaanh dauh dauh duqv oc, bun mbuo hnangv nor. Wuonh mv taux baengc mv nyiex bun mbuo 12 fingx dauh dauh bun mbuo baengh orn oc. Hnangv nor oc, buang gitv mbuo yietc zungv dauh dauh nongx aqv. Jangx gorngv gau bungx jienv ndortv ninh mbuo tov zuiz Tin-Hungh mbuo oc, ninh nyei waac ndongc haaix oix heuc mbuo fun-faqv naamh nyouz. Mv gunv yiem haaix norm deic-bung, mbuo buov hung nyei mienh yietc zungv ninh nyei hungh in, domh nzoih oix zuqc dongh hnyouv. Ninh gorngv hnangv nor, laanh mv dungx gorngv cunv laanh, laanh mv dungx gorngv doqc laanh. Ninh gorngv mbuo dauh dauh oix zuqc hnamv doic. Ninh gorngv mbuo naaiv ninh nyei fun-faqv, ninh gorngv hnangv nor, mbuo buov hung nyei fun-faqv naaiv oc, mv gorngv mbuo yiem haaix norm deic-bung, haiz liuz gorngv mbuo domh nzoih duqv deix, mv dungx norm Tin-Hungh miuc nyei mienh, fun-faqv naamh nyouz gorngv buov hung nyei mienh, domh nzoih oix zuqc dongh hnyouv nyei. Ninh gorngv hnangv nor oc. Bun mbuo daaih saeng-zong jiex nzipc zouv yunh. Ninh gorngv hnangv naaic oc. Yie se gorngv deix jienv naaiv oc, bun mbuo yietc zungv dauh dauh baengh orn nor aqv.